7 ilungiselele nina ningajonga abanye abezana abantu bakhoyo funa thina sithi lapho kwenzela uba abangenayo bafike bangene lula kodwa ipatyakele kuthi abazawungena abazakusokola sivale ithuba kwenzela uba xa besinenegephingi endaweni sithi ke bazalwana abazawulayitela abangekhoyo ngoba ke lilo ilizwi lathixo lithi nede bazalwana ngomso iyazibanidwa 85 years yabalulisa wahlala wonke umuntu ongutata omsalungu wonke umuntu ongutata omsalungu lizikathixo ilizwi labe libekiwe ngomso wonke umuntu ongutata wonke umuntu thandaza thixo mlilo ngomso wonke kodwa ke niyazi nje funa nje amadoda amathathu kuphela ithi loo nto ke kumelezekile uba umntu ngamnye azigeyija bayezigeyija ayazi uba sineendwendwe neendwendwe oba kuhlele kabo babathandi ukubona uba uthi xa uzijongile ubona uba banakunyuka bamathandi njengendiniko ndinazana ndikhophile nje andizakukhombana ndifuna uba bazalwana sihlale siredi kodwa kuyaziqonda ubona uba ifanele uba niyikwete uthi nyuka unyuke kwenzela uba ngomso mathathu nje ndiwafunayo kuni mathathu nje mathathu nje kodwa ndinento ethi oba uthetha ubhaka wapha uthi inyukile kufuneka abantu abanobaya bathixo babo uyingenile nje